Azak zatshimang ya, hin zat. Azak khamathāng ni zang. Chi staircase color bari mathāna leira. Khanrei! Khanrei! Atungva kazingva hili khalei ya. Inaugurate sāki kaji Mister Khanreiwui Underground Restaurant. Entry sāhaora. Khi sāda lei, ha? Oi, ithumli ba mong lang lei ya. Khamei khare ya. Ara maksida leilakha ithum hi hiwui table kathā, chair kathā, kathā setting sāsāhaora. Sofa black pa hi. This. See. Oh. Ladies wui washroom and gents wui washroom da ngatei ngateida khaimida lei hili. Oh. Kitchen. Okay. I was just exploring my friend's newly inaugurated kitchen restaurant. Hina khi sākhavai khalei hi? Hipa hi? Chinese burner. Chinese burner hola hili. Iva barbecue vang da. Ready. Hili hi. Opening wui akhamawui. Ishi staff sir ni hi. Staff ni hi, arui ni hi. Changang singju sir lei. La khamathāna mang zangko. Yangna ji. Yeah, boy. That's it. Lovely. Vang khi leida? Office. Office. Thana area. Underground Restaurant wui back door pa hi shohaikhava arui ishi hili hi samphangra. Keva Naga Original Dental Clinic, Doctor Wisdom wui leihaira. Ishi eina kakhava Megan Hills. Next building pa hi, chi next building pa hili Underground Restaurant, newly inaugurated. Chi hili hi shong, William shong, sanghao. Azingli gari khumma na building pa. Walo ri thale. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। A few moments later. Cho. Han kya sangkhuini lei, sine? Khanāwui part. Ha? Katonga part paida sāsāhaora. Sangno, sangno. Hina. Hi hao samna hi. Hidam semra. Haowui samra. Haowui samna hi. Hidam semra. Ha. Okay. Khuilo, khuilo. Chieina, hi pai chai, hi pai chai. Hi. Hi kita. Mayang thei. Kita hi. Brinjal ni. Brinjal. कैसा लगा मेरा मजाक? So. Onion semra. Akhala, mule. Magician na khi mai share le? Sia, vegetarian no. Vegetarian. Bai ya, khi le ye? Alu na. Iba ya, alu la. Nara alu yam da le. Tira rung mo yang? Vegetarian na iba. Cho, khi mai hāng sangai ka ni. Phalaina, tholaina, phasā khuisei. Ai, cho, cho, cho. Okay. Thank you so much for inviting us. Thank you for your presence. Sabreen. Sabreen. Hi. Here, here, mashai ne. Oh, yeah. Cho, okay. Sanglo, sanglo, sir. Chapai. Sir. Chapai. Eh, sanglo. Sanglo kai. Sanglo, sanglo. Are, ai ko. Second round marasi yo. Hikathā hili, hithā sangor ma hi. Hithā wachat hi. Hi. Oh, hi. Thank you. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Celery. Oh. Gooseberry. Gooseberry. Gooseberry is good for health. Yes. This one? I don't know the name. Thank you. Thank you. Yeah, I will take one more. Main bai le. Oh, okay. Hina host ne. Na host. Ana host ne. Camera ni. Horse. Horse. Yeah. Iu sonong ne ya. Shillong le, Shillong. Oh. Yes. Shillong le. Pura VIP de bai. Ar business tai gum de hi. Sabai ka. Ibi ye. Sabai ka ibi ye. Bodyguard la than ngi ji mi de. So, okay, ya. So, bye bye. Next time, mo, ithumli la, amu ka mi la. See you. Ina. Ina, si, fighter. Hey. Lastly, hili thāda video pa hi kupsang pa sāhaose. Then, last but not least, the Undercove Food and Friends.